Niin. Kukikin vielä ei tiedä, missä siihen... Krenkar. Siis... Vaata muuten tässä. Voitaa... Mä olen, että esimisen viskakaan offeen kohe kyljäskään. Ei olekin. Hoppi. Ei ollut. Esimene visä ei tahtonut. Ollaan nyt alkeen minkin supin. Mm. Sitä on leikkästä. Puttukat pröhyä. Crankbaitikin on aika fun pyytä. Ei tule. Arvoisin, että tulee. On yksi väiksä, mitkä on aika. Onko se olemaan paras? Paras rynnättää. Kaikki on tore, aika mikit väikset kärpset kiusavat hirmuisesti. Niin. No tule vaatte. Oh. Igavasti suur ahven, vaatte. No näe. Kala! Sa ei ütles, et sa ei söö kala. Oh jaa, tuli meelde või? Ahven! Ma ei saanud kätte. No see ei ole eriti väike ka, et see on siuke. Selle võib võtta ka. Võib küll, jah. Aga... Siuke ahven. No tere hommikust. Vaatame, kas siit... Jääallist on võimalik mõni... ahven ka välja sikutada. Esimese viskega juba väike võtt oli. See kord seda ei näksas kogu saba ära. Aga need tuleb alles hoida, sest need ei tohi loodusesse ju visata. Ärme siis seda unusta. Aga no, pool saba jõi ju ikka, eks ole? Vaevalt, et see tal kõhtu jõuab. Külgab kuidagi välja. Vaatame siis nüüd. Tootult on pääsukesi. Noh, mis pull see nüüd on. Jah, nüüd on taga. Siit samast eest võttis kohe. Oh, kui pisikene. Hehehe. Esimeseks kalaks siis selline pisike ahven. Natuke liiga väike. No jah. Sina lähed ujud edasi. Noh, väike ahven. Sain järgi. Kõik ühe suurused. No see on. On natuke suurema. Oho. Leits valesse kasti hüppasid ära. Nii, nii. Läks ära ka veel. Kurad jõu. Kes selles süüdi on? Ei tea. Siit alla kukkunu. No juhu siis pidi nii minema. Kõigepealt landikasti ja siis
Ega siin kivimürakat otses rõõmus ei ole ausalt öeldes. Otsad, et ise sisse ei käi. Nüüd seal on... Sellest on juba hakkab midagi. Ohvunud. Istuvad seal kallaku peal. Oho. No ei. See ei taha üles ei tulla. Nüüd siis ära ei lähe, see ei tegi. Ops, ja no muidugi, no kus sa saad? No sai šoki ka veel, istub seal. Kõik kaaldasen ära. Neli tükk olen saanud ja kõik olen ära las. Oh, sakuri, aga kus nüüd lõhub? No nüüd ei lase enam ära. Ei lase. Seda monsterit ei lase. Hommikust põllumehed! Mis toimetad seal? Ai funn või? Funni ralli käib või? Davai, pirakine! Mul ei ole null tanksu. Op, ai võts, nüüd! Võttis ära sava, kõmaki! Mul ei sama, siis enam ei saa midagi. Täiesti ma asendan. Mul ei võta kaares. Nokka müts ei maha, mine vekki. Seda ma tunnen, et mingi jama on. Mul ei kasi teine müts autos, kui sa aitsid. Täiesti masendan, mul ei ole mütsi kaasas. Näe. Mul on putukas, et, aga ei näksa üldse putukat. Absoluutselt. Tuleb minu suunas, ära jama, reis.
Nüüd, mis sa vaatad seal? Või on see saarmas või? Ei ole, nirk on. Ei, ta on siin kivide vahel, saad aru. Näe, vaata nüüd. Tuleb sinu poole. Tuleb sinu poole praegu mööda äärt. No nüüd raisk õnnestus lõpuks. No soi juudes, kus lammutad. Natuurne. Igane kolakas, jah. Annan, jah. Igavene koll. Päris ilus. Mul oli 28 eelmine kord kõige suurem. Double taker, või? Jaa. Praegu tuleb ketti. No ma tulen ka sinna poole. Lähme jalutame. Kuidas tunne on siis? Meeleolu on ülev. Ai funni tuleb või? Ämber on täis. Ma tahan meile viimase kala kätte saada, siis mida minna. Sul on aega, täpselt 10 sekundit sa kätte saada. Saab kaart täis.